Welcome to Latinum. This episode contains poetry read in Latin and recorded by students from Swarthmore College, Pennsylvania, United States of America, in 2006. Ille mihi par esse deo videtur, ille, si fas est, superare divos, qui serens adversus identidem te spectat et audit, dulce ridentem, misero quod omnis eripit sensus mihi. Nam simul te, Lesbia, adspexi, nihil est super mihi vocis in ore lingua, sed torpet tenuis sub artus flamma demanat sonitus opte, tintinnant aures, gemina teguntur lumina nocte. Otium, Catulle, tibi molestum est, otia et exultas nimiumque gestis, otia et reges prius et beatas perdidit urbes.